Hello guys, Dulan Doley Mising YouTube channel sopé Mising réngam appíngém kumríksudung. Odokké silokké longéso ngolukké tatok dodgang ajjoko nolum silokké longéso dodgangso oko oko niyom pati milagi ajjoko nolum léngkanyé. Odokké sé gate sokké supak arapé ganggéla oko oko kapé bidi appíngém nolum léngkanpé, nolu video so ngok logot endopé skip mapé kamína duto. Guys, kato odokké silokké dodga bupénam tani kísém ajjoko nolum léngkanpopé kato. Sé sé tato, odokké sé kaiyé, odokké sé atta kato, odokké supak arabopé ganggéla nolum kangkanopé léngkanpé, ngok logot endopé kamíntula dutoka, sé dodgangdok gate kato. Guys, kato odokké silokké dodgangso ngolukké nani bulum gídung, odokké nani bulum ajjoko kangkinsubopé, nolu ngok logot endopé video sém skip mapé kamína dutoka. Odokké silokké éddíko gejerra poriyal, éddíko jaji yori dudi appíngém nolum step by step léngkanyé, nolu ngok logot endopé kamíntula dutoka. Supak kéradopé gíarakbong guys, kato. Oke nani, aila gídung? Oke dílabo? Mélabong ai. Oke dodgangso kapé mépodakné médírdakné? Oro bikhoy loi ajjoko lukítoka. Émdaggom asiné rang ara ajjoko kosto rakbong ai. Mane poturém kabéksula na inupé tu ai. Oke nani, aila gídung? Ayol gídung. Oke kapé silokké dodgangsé kapé mésudun asin dé? Silok dodgang aninna ipé ngolu okkai. Médír dusin mépo dusin ai. Supak mépopénampé ikabona. Kapiyébon ai. Turdak takam sotu lékomang léko gíyérungku ai. Gíyérungku. Ai odokké. Guys, odokké kato sé ngokké mama botta, pura mane dodurang gamnéko, odokké supak kangkanopé apin dola dung ajjo kato sé, kato. Ajjo lukítopéna. Kapé mama, silokké dodgangsém kapé mésudun? Médírdakné mépodak? Kapé mépodak? Dopala. Apin dokabola mama. Apin dokabola émduna. Apin dokabola. Kaya odokké gíabong kabe. Ara ono ko. Doka tingkabola. Dodgangsé kapira ya? Aimumdan. Ayo, ayo, ayo. Guys, kato odokké sé magbo bulu gípídung, odokké sé alpoti bulu kato. Hai léko gapíngé. To guys, kato odokké silokké dodgangso taniyé, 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 taniyé. Bapte bhai, bama duko lala tu mosa. Kai, kai, kai. Oke, kapé silo dodgang pula kam masi? Mépodak? Apin mépodak? Dodgang pula ai kangkan tum. To guys.